Gini, Bray. Pernah ngalamin batuk terus setelah flu? Mungkin ini bronkitis akut. Bronkitis akut adalah peradangan saluran bronkus yang membawa udara ke paru-paru. Disebut juga pilek dada. Gejalanya, batuk berdahak, nyeri dada, sesak napas ringan, dan kadang demam. 90% kasus disebabkan virus seperti flu. Sisanya karena bakteri, polusi udara, atau alergen. Viral. Dahak bening putih sembuh 1-3 minggu. Bakterial. Dahak kuning hijau. Mungkin perlu antibiotik. Cara mengatasinya, istirahat, minum air putih, humidifier, madu lemon, dan obat pereda nyeri bila perlu. Segera ke dokter jika batuk lebih dari 3 minggu, demam tinggi, batuk darah, atau sesak napas parah. Cegah dengan cuci tangan, hindari rokok, pakai masker saat polusi tinggi, dan vaksin flu. Jaga kesehatan paru-parumu. Follow untuk info kesehatan lainnya.